My people, our late brother Muba wey go meet Baba God, im matter don dey go another dimension. Men don come out for inside ghetto, enter street, say dem wan do jungle justice by theirself just to give our brother justice. Say dem wan use their hand ufolize Naira Marley and Sam Larry because police no dey do anything for this matter. Say dem too delay, dem dey slow. Watch the video. Ikorodu boys are ready to finish Sam Larry and Naira Marley if the Nigerian government fail to do the needful. If the government cannot give us what we want, we will give ourselves what we want, because I cannot imagine seeing these people going scot-free later. Boys are really angry at the treatment the Nigerian police are giving Sam Larry in their custody. They want something heavier as punishment on Sam Larry because of the pains he inflicted on Mohbad before he passed on. The Nigerian police should treat Sam Larry as criminal that he is, because Sam Larry is one of the prime suspects. On the 12th September, when Mohbad passed away, video like this started surfacing online. Shebi na the beef be that. You see what Sam Larry did to Mohbad? See. Sam Larry has cutting Mohbad here and there and even destroying his video equipment that worth 8 million naira that Mohbad wrote a petition against him, but the police didn't attend to the case before Mohbad passed on. Now that Sam Larry is in the police custody, they need to torture him for the assault and harassment. They are giving this guy too much rep than who he is, who he was. You understand? Like, okay, can you imagine the Elegushi? The Elegushi are denying him. That's not even the Elegushi family. So he's not even from a royal family. Then why have you guys been giving him so big? See this guy today. Even dey talk about, you don't know who Sam Larry used to be. Sam Larry say, you know, even dey, you know, dey top 100. I would advise we the youth, we the youth, whether you be this, you be that, you be kini kan, e no concern anybody. But we the youth should, you know, if the government refuse to give us the justice, we will put laws into our hands. People will take the justice from your hand by force. Like this now, make I bust your head. Make I bust your head. If Sam Larry now dey to this country, him for Ikeja airport, before him reach Lekki, dem don kpai am. Settings dey, men mount. Men go mount, we go see am for the airport as he dey go enter motor. You know say some people dey say dem If he like him wear, if he like him wear, if he like wear mask, he's not here. He's not here. My brother is not here. If he is here, they would have fished him out. Somebody will betray. We are talking about human being here. Some people sef dey even dey wait for this matter make e die down, make dem come do their own. Yes, na. Before they go treat, see, let me tell you something. Eh? Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something, my bro. Now we the Nigerian youth, we the Nigerian youth, we are the one who caused all this rubbish. You know why? And kill these people by ourselves. Na you know. Put laws into our hand. If the government cannot give us what we want, we will give ourselves what we want, because I cannot imagine seeing these people going scot-free later because they have money. So you don watch the video. How you reason this matter wey dey ground? You see am say men dey boil for belle like Kainji Dam. Police need to do something before things go come spoil more more. Only one head wey don comot go meet Baba God, men dey feel am for their bone. Talk less say scores go come full ground. We no wan see many again. Justice for Mohbad na we need. Make police tie their belt, take find people wey get hand for this guy matter. Arrest everybody wey near this guy. Evidence dey, proof dey wey una fit take work and not know. Dem even dey treat Sam Larry like king, person wey dey accuse wey person don go down. I no understand this country. Whether na because Sam Larry come for wedding home, Naira Marley mama na custom, and dem dey run things with the tough tough politicians wey dey rule this country. Na im make am e dey hard police to do their work well o, I no understand. My people, make una tell us wetin una get for mind for this case. Help me share the video, abeg. Justice for Mohbad. Respect to the house.